kulingana okora kwenu ni Council of Elders ni chairperson mugusi naro yomo nari United Korumari Sabit abo tuba na abarangiri samwe twanyorane so ntora out Nedara bwato mole rande nduri ndako gwetogia na gosentuga eta gosentuga gendo nyarebe korera yana na yukwa ni uchime siel muno no ngale korukoruga kumbe manza inguru amangana gasene kolo sungora ngora ko bwate musikumia bandomba muka bona na boyo actually na answer na rei answer na rei omo muroyo kurukumatiangi asako ekeroge ka kobori titaga nintu tokora makoro mugaka mura mukora bado na ende karato ko makoro mugaka ebintu mbiro toko moa bitano na kemo sita ekama na nyimbe kabire isano nemo enyimbe tali ritimo ritimo na bamura bako bagirwana esege mugambi tali ko gwitimo ajigo itango ngaji kuitana ritimo yakwa gwenyimbo na endo sakogenda bibilia nya komayetenke musangi abwate enyimbo abwate ritimo cyosungi abwate karaera rigwe kurendele ngobwate reseni yana ali ala tapikija ekurusi orore muna cyosu abwate tinyimbo iga na Caleb era katwale nyimbo so egene gento kere time mweri nyimbo yakaba yogo gambi yokora nyandusi ole kogamba igabwate nyimbo ya manyakanete ine ya nyandusi ke yaro ruga no yeira ira nombo basi moino aje nyimbo iri ya nyandusi ya ekoru tali ritimo nga ritimo lira liko beta bantu so agachiko egubone nyimbo ai wiki ole ai wekerogekie ai we obosugunie obosugunie for pressings gusegukwania abantu babuguti pressings ai we nyimbe enyimbo ne yobogambi ai wiki ole ikine crown kyomogusi ai we ai akieko vegete mutu na kieko kali ekeole na no mutu ekeole ne mutu ekiole bone ekiole EKI ekiole bono omanya kwa gunenguba enguba ne yakolendera abantu bae eminity protection so ebintu ebi bwate meaning kerekemo enyimbe engibwate kerekemo akarabi eiru bona karato gobwate kana no goeti goite gwe cancel nyora abande bagokaga gosensia sagite tokorigi gosekobe konde moke tali boigo intubona tokoranga linde aragende kirgo keria yolena ndaka bomukwaniri itogocha community yabona kwanyoranga okay anyoko gende kirgo ekio ekiara sakona ndake chieti igoro jobero mukwaniri ito naende igo atara iketebe taraba munogere taraba lakini intwe tuamopropose nere ko bomukwaniri ito unakogenda chingasi chiriche igorari Kisii County ya Simbarati Nyamira Nyalibo usi mapropose Matiang'i igo ndubwato mugako ndukurumaraga na eroro kiringa ki etutetwa wakare setebe na kimoja mwako mangana abuna bagusi no maraga twakwane maraga na mochika na chicha bosongo alia sports club tukakwana for 2 hours tukamoboli ntu maraga ntoisa ni tora moboli maswali kosego jiko mataya mangana gete na ale level gete abwato bomanyo banene lakini bune community tukamoboli riswali elimo lyoka oroche ntoisane kujiko baakera chikura abantu babere intu karate Kenya sibandi limo lyoka riswali elimo oroche ntoisane na bara se ya wala tanga ntu wake yake lakini rende ka abantu matengo tokwana bale ka abantu bara kwane na ndendo ye batali bakabana gukwana bone gento turakore tiga turana gukwana n'abantu nebisa kubinde na yande tukomanyete ngeri ya mambi tiga turabaigo lakini tokogenda omwaka omuye na ndora na ndete nyorane
naende tonyorane torifiu ng'aki ebinto bire bono igo tachieti goteba gose yaya yabatete ng'a naende tiga tomiti once more noni inwe monyore ng'aki moroche enchera ki togotirera lakini ari bosiaro erabe isaidi erabe yemo tachieti goteba ng'a bakogenda bakari bakore igo riari goikara ira ntoisaine tokobaira bako bas akwigure bono iga eventually mogusino oyomo gochikobese ballot naba isaidi abakwanete igo lakini ateba tonyora nomwaka omoyie togekwanere naende ekiara bono totebete ng'a nere okogenda obi oyomo gose matiang'i okogenda oyomo gochiabu ase korwa omonwa etakwanete bo iga atebete ng'a aro ntogoisana lakini rende noyomo orabe bati tiga togekwane naende omwaka ogo ogocha eywo buya nabo abegete igo buna gwakwana ng'a mono tari lazima abe mwanasiasa n'omonto obente gwancha abanto bechisemo chionsi cia siasa kulingana nokorora kwane igo omogaka oyo nabachoka bomonogeri sana maraga tachoka bomonogeri buya bono bonsi omanyete maraga nyene ogokora kwaye na record yaye na matiang'i ogokora kwaye na record yaye tori maraga no monene ase emiaka ero kobua oyo lakini bono kobwatekana omanyete buna erieta riatangete gosoka riaye igo tukanyora ng'a oyo gakotora bono na into buna community tokora mokore elder naende tomobeke ogotokwanera ekegera bono rende arasa koende ekero kiri kwa mfano ogetabokiri naende amakonyora omokwaneri abagusi mokwa biasambire bono ng'aki yani ng'aki bono abwere ng'aki oroite ekoburukana bono oria onyora buna bono totebe tochore Kisii County tochore omokwaneri onde ase Kisii otari arati igombi egosinya bono eyi nokoburukania ebinto omokwaneri akwane buya gose bobe narati ari nyaribu akwane buya gose bobe nere matuko aya akoera oyo kobero atekoba kero monogeri akorora magoso momorangeri motebi gambo bwakwana once pipa kana na bachumbe naende twakorere bo yanyarekanire karo ongwae bo manete ne deputy yaye orukumangi bakomana ne speaker korukerosi igo twaimiranete tukabeka tukatoma ring'ana riarenge rituko ria chuma twateba tukobanyora Jumatatu bagacha boka batatu tukabasiekerera abasiekerere na elders otwagambete ama bakabaya gwaka chinko bibiri batega akini tuamanyete ng'a nabo muragambe egera twabakandete ng'a ntuntori gosaria esima yao bune governor gose esima ya deputy yao gose ntori qualified gokora ayo ntwana tokoende kienyeji gieito sikana ebinto mogochi gotiga twabigure neke ige ebinto ebisa gotigwa musikane mokorera abantu egasi omaete oyo ne yagaramo ogosobo kongu na speaker nyamoko na barabu tokobachika kwerende tokachora efenyu Kibirigo High School tukasaba ribaga omwari twakareta omokutano nyagarama aganje gente gipaka gantenga ganto kari kwa gasombe gaki nonkonye inamaete ng'a namo bwata approach so ntu ababwataneti bagakore kepindi kiabo na nyamoko na oyo onde tajite nyaribo nyaribo ndo ng'a ntu amochigete nyamoko bore tugakora bagatabukibia so naba kibara akora mamocho ntu ntokuoboa nabo tokobatebie bagochaya bono gochakora gwigoro yabo kubara asike nabo tokumirana tokwane lakini ntogochaya position ya bero ose koyengiria kere omochando oberese abagambi abaito nini mokora omochando norose oyo mobongo charo gatende batu mochando onde taracha tateigo igo omaete public ya korora nabo baratebe asegete ntobwata bokongo borega gose ntorochi borega lakini ng'onya bore bokoiraneri gweke siasa ntori gosoabo ekiara tingotaka nchikoiranerie tori omonto akwanete politically lakini nainche manye koiraneria bono asa ange nabo bagocha batorora bobe ng'aki ng'a bono mbare gokwana bono bakirete ntomaeti gose mbara gose mbaiyo tosogosoa eraini eri yabo erabe esike etekobabia so tokoyesika ntu tokoyesika twakira buna bono
Nyamira most of the time kwiguturi Nyaribo no mo deputy oye mbali bia sofa mwanyole uchumbe ninga intue yato tu akwana ta se council yeito ni county assembly na Nyaribo na ntwe tetiga ntora kora tuatomire abantu babere se Nyaribo ntota ita komanyora bune council from there tora ngeli goetere speaker to nyore MCS bonse banyamira tobakwanere nchera gete yaito yekienyechi gito tariko ba criticize togo chigo sekondo batanga ali mwasale tigo sekia ntobwata wauni we togo kwana bona na guru eyo amasikani tu arorekana kabisa na ndeli berera li change kiara ntuna otoko basoranga ki irani ebigenga magegake umuriroke bukumabuyi yebokumabuyi talibo nawoyo bono mugaka kerengo pima ekerchi michando bune yocha yava mona bande ku affect no mwana incho kawaida umugusi nawoyo aya kero kende onyora kera bangwana baba kuri ubugambi obo ngo abale ogosemere guchasa bango abara abusio bosemere sana ngo swango kora toleke kama ogonyoranga twachora bagambi mbago to konya ncheraba to tebeti osono ne michando gusi ya mentire bune kanso mubwate nchera murale to ne governor ya Busongo mumutebinga ngwa akorere kenda saba gusi aba track record so far egera dole naki in terms of development e kanso ngo soire gose no muri kwingira mangana inko batora abengake ikiera oyo moji koroma ita ko kamara nga kia basikitangana igo egere umaite onyo basikete engana mura akwana na rako yesika akonyesika wana ororenga egendo mwakwana nkia gwendera na ndego sengia korekana usonya ugikana na agikwana ne sababu chisaine na inu muita nga bona muna gwakanire igo tigebe igo so amangana mange ndori gotaka ko ya so ekiagera egendo kia beiro borweiro bonene se gusibona iga negendo ke ko gosera ogosera rume de ria rure de buonyonka o no me dona ria yo tako egende ke bagaro ko ogosera ogosera okwarenge iga konya chibese giteransa kurwe gumono iga igo nyonka ariko ore bitume binge o teba bangina baja bapimeru baira bajikoria wono abangina gete bakwanete ngaki tata utare konganinde yogosera omoire bituma lakini ngwara konganinde yogosera ari no ri anarerete korwa pakali ajira wono gosera jibesa yamanyire gosinya ochora bara ibono igo yasinyire gwasali kegera bono igo kogora yabantu buno muntu ogende chira alikero kogora chiombe gose chimboli bono tokogora muna chimboli tu oyo gora chinyinga na robwa igo bono talinga na roro mungaini oyo gotarabia na rogora chikura na rogora muna agora igo wantu tebe ngaba gusintu to bono gosabera egende ke enjera nyasa arue egosero gokoruo ibono ogosero gokoruo na ende etaririe ya moya rorekana Nyamira ase chikure ichiagetu ogosiko kaboko nene taibo kare kwa boko nene abantu bakora opposite abantu egende bakora deneke hao igo kora kingaba gusiba chake bono ororanga kiara kubwatiriri ke bwate kabireri basamure bintu birabibu na bagosamura lakini ogokora kweno aroba cha romura ibono ogosera ngoke na kingo tanga ke na kusiri bono gosea nganosia na bora betoiru lakini wana anta wakata bara ngo ya genda na kabeza kaisaine okugora abantu gwakire chikura utambe gusia Kisii County na Nyamira twanyora bamura bange bakuumia sana bure ya siasa kero kende kwa igwa omumuro wa Kiru kule abana siasa bakurwana sa matanga abantu bali bakurigerie libuli ndirabo ate bakweli libuli dinde kwanyora abangwana kero abantu baitiru bande bakule batindikiro bune kanso ebintu bune bingo so amuri mwacha mubule ebibira ebintu ko bitakana bie bitogona tuakulire boire tualigire paka gisakiura ngai emanganare yege siasa aru asebirero yani aru complete bona biro bune bia abantu nane bagosira abantu bagokwana politics yani bono
yani amanye buri bali bakone chinga chiabo nga kichitigalete na kichikogenderera togokwana bintu biru bya siasa Igo. ng'ang'ana bintu bya siasa ogokwana ojiko ibwego bona aro tunakemea kabisa aro ndori gwanja mondo onde bwensi oro bango biye gana bakomanya ngeke nekebe gake kiera mondo oli okwerwa ayo jiko to yabe megano ya oro yege siasa na bakorrekana bosoko banana muno ntokogamba iga kulingana okora kwenu ne Council of Elders ne chairperson mugusi naro yomo nari united aba usiya ya ntori yamo na yaba netwe ngomo usi ariko takansembe ya Mwantonde irabe nsembe ne okay nsembe ne ngende kikirabwe kikirabwe tima itikiba kechorerete abagoteba nga mugusitana gutakansembe ya Mwantonde irabe bono nabokonyora nga gwetera igo yani amanyinga gocha batari goitaba kwanyora nga ogoteba ni paka makorege ntekemo teriko baraisi lakini ase gento kiobogambio bobonene na inje bono tikera nimbate abantu chi inagotebia structure chionse bakali abantu nabondo ngase enambera abe site ya 80% mbaita betenga tigamati ngewe president aromba itabete usini tabete bali omaite bono togotegerera ulio yo mokwana bogeka tuwa mo plan ko baba gusi italibo etalibo omonto monge omonta banga sobonge nigo bara asengane yero no bondo jangana mbuya bako yekwana kerondo setukirira nganiti nimbato muchando ninganiti council of that level nakingo korambanyola nakingo korambanya ngawe oyo mo mwatara nete tiganga tebe ngaki agoru John Mogera choli gakaliri nene onera chiamone ya senali oyo nda agoru Samuel Bosire oyo agajite keroka ali maiga mate onera secretary general yeke ombeke gitu okay igo oyo nda agoru kwa Penny Mobisa manga mate kai oyo nda agoru Wilfred Makoli West Mugirango oyo rogoro agoru ku James Omwansa nera Elia Noti orabu agoru ku Kenya Gideon ine chiama nale gukwana so na batenga otoba strike ya severwe kusiga ngo cyo totoli mechande se mipaka unaona nyangoso akira kienda sinaro biko cha biara tokea council das jiranero mugo cha elitu akoriro obutambe ni ntu council eye ya leta to omulembo yo mansa na bagusi ni ntu na basigisi tu aleta to omulembe na bagusi na ende omukutano yo twajite ko sign agreement yeyo oruna no alenge na Ruto no alenge teke achebirete ngole oyu anyana nya chibija no jira na revichari ngonya njiro kirichia signing of the document so kurweli bono ntu igwana niti abagusi na basigisi tukaigwana ni egento gekorete problem eri mono no boibi bwechombe okay so no ntu abarwana tibuna tugarwana ti restore entambe bono lakini bakomolembo gacha bono kande na gatonyera gakeiga agakobagake kero kendo muntu gachira against emigiro ya gusi emigiro ngese constitution ya gusi yena boyo punishment chinde chiro squeeze go say no kugamba intu otokogamba intu ndobwati kalemba abwate mangana ya motembe nero yarenge bune muma asomo gusi lakini bono intu ase bono iga inkiegere ndi twayite kuri Kisii University okageta agosomo kono nge toete mangana matambe igo so bibono gogosoa eliende nkoro torochie ya etrune ngaki motembo lyo yorete bono gobekera abana bali batene inali te meno te understanding ikiwa omodoino yo kiwa igo oro ya tapili betini init no mokoreregen edo mokorage dogo mokoreregen ko amini ngo motembo yo no wadenge njera se ko ngomisa bono basi go kwege nabo basi olio nabo ko bwengenjo igo bona se bono punishment ndobugati otogokana na ende tugatumia hata ministra ikichikanisa ikanisa tigatosoroleke ngekana buna bana tona ukwana mangana yechi funeral roche kanisa yale tirerero akwebija karuo elinengi ya sana elibona nabakonyanga bamatunda babwata babwate mbanyole diba kali yako
akeire Gito gukura omugaka Raila Nasira. Nomugaka wengencho sana twabati Kenya. Tutebya ngo obwamate bwago nera nakibwale. Kusemwa manyini mumerani. Ya ntu akamumeranire. Kwanza kareri ngojo ko be commission ya BBI. Nda abantu banjorete mbabere. Ouru bale na Raila. Na Raila bale babere. Na ande nabatu bale ko bashauri boire. Baka tokeba ngori tali president no mugaka tole como. No. Ndio wata bakongo bonde bwe ntotu ari bakongwa at stage. Na raini yae. Na ndata sikwae ga gusia irete emeli. Neke ombe gito. Ngeriete ire yo gota ndiye beke songo gota attack. Abarai. Abarai gendo ondo obwati ekera none mugora tukwana bara abande bobega lakini tokonyora ngana liana ngana kinairandeli iyege mbenge gontiga okay igibono danga kinande ari ogwatere sabana nabo bara kwana nabo bara korame lakini kwara gokira toligie bongaine igo ntutu manetiande murabona matenge kuri gikiro gike whatever 80% no remega yae mugusio mungi nera batagete Puna Council of Elders njiranero muko muragenda muri gari matiyang support mugenda sisi council chinde mubateng twaletero mano ito mwenda bagere mwenda boiko ya sigisi kokonya mulenjere nde iyo mbiye kwa bori naende ase ko tebo ene onye togo korere community yito buya ikina kitorakore taibo egera gitingo kakani nganto gukora gusita yari twakorire ikiera na rangeri gune council ya kurie twachiro ande bakiri bosonga twarangeri gune council ya boikoyo ari twachiro ororoji tundaira itani 10 twanyenyere baka none chimbolio twabatebiri tobwatesi twachire norembogere onsi tokwanete na rangeri gunone ya migori twarenga tariki 18 mutinyukane na bato kwana tona ko batebi lakini bona ego jago ikera boronge into intensify into exercise yekyo ekirende gekera fauru tene community ya fauru igorende ntoko banto yebwatesia ego onye tore serious igera abana community none likondo na bato goetana na lero igera gitingo kongena nganto tigere mae ono ekerogo buneki bagusi batana konyora inkitutarigeri bono ngieke tuwa boeta gositokagerete keragere nto kore kwerende nto gekwana igo nto ngojikweru tore omobango okoba nabo toragenda isikasa ange ikiara narange iri ningwaro gibije getegari narange iri abantu yonkuru michikenda yonkuru kwale yonkuru Tana River yore nkuru korende kori marisabit abotuba na abarangeri samu atwanyorane so ntora out netara bwato mure rande nduri ndako gwetogia na gosentu ga ndo nyarebe korera yana na yukwani uchime siel muno no ngale kurukuru kumbe manza inguru amangana gasene kolo su ngora ne ndo ganderete ande very attractive ujiga gase ito na kwa bereri abantu bande bagoita baguri agoita botarai no kwana taibo ko bwate musukumia abantu bamuka bona nabo actually na answer nere wali no mugakanje igo wantena bango be committee member aye bono nando etaneti tingo be etaneti igo toranyore gesisana konyoro omonto obwate ouru yokuumirana n'abantu ekiara bono bondo achenyore mogokwana nomogakonde korwa obasi onde korwa Nyamira rogoro ogochora onde gosenkoru kiang'o ribaga erio obwate neri inene naende erio toraencourage none candidate ng'a yaya abamura baito baraiga baichinguru tiga bakobwatesie naende tiga bagareirie amang'ana aya lakini at your age eragania obo moremereri sana taibo kianorore bibe binge sana birako gechina orase koroka ase process yi teringe ne ogo suene nae nabo kanyara sanda maguba abekire asande batagire gosenki lakini nabo gocarara igoro kwa gumwino mondo liga etari ojire so nebwate bitangisi bia nebwate obstacles
lakini nende ichikiraga niyo boremererio bonene Igo. patience neganeri na igo asamuraga ni mukwa times mukwa monyene no tura available kinyi kinda twali ngana bunanje bona na bongo wakira dindi na kubuli ka mwaka na kiama ngana go chaba okugamba ni candidate matevi no tulemega yae ekintoko banto matevi na ende ekindo mutakireta amaya na gujisi konto kwane yes bono mwaka nkura tule show kwane ro mugusiango mweyo Christmas message ndebo igo suku kwingia bia mono tigangira nerimbi ya mono sana se konyora ribaga naye gukwana na intwe igoro ya community ito ya Gusii na koeresire make igoro ye kiombe gitu na mangaro ororo kurende makaye yanyare kana twagotebiri egera abantu baito na barubanya nyore ono intwe abantu baito igonko baganiria mayayo gukumie kiagera engaki twabere turamoiga na nakorra bakongu abantu baito gaiga no ari na bustogo na kugungande gosogota igwana ogoko basabarai igoraria lakini ndunga abakongu boyo ato igwana ene tona go iteganyanga gito ngoraigo ona kunyiro ngori ito ngoraigo totabwate bakongu so na inje na baga na iria moya ande yesa turwanerere tutambuko mwaka omoye na ya itura akora mwaka ogocha na aranya sa tobwatesi to yakora senjera endonge lakini atu agacha so bwanjani ikiara bwanjani ubona buo okorra sange bagokea mirobiri ya salika tigatuanchane egera tokore ebire bironge na abarai baito nyinya sae nanja bachora ikigaki bagukwana sabanta bange bachora dingana bagukwana asabanta bange na nene mono paka sebirero kaki bachora lingana bagukwana ikiara manganande gagototurubani sana agoturubani eno akabo gwanja ku mondo gitoyomo lakini abantu abange kwaranga mbaliko igunga igombia so otherwise ese nyasa atorusir paka situa ikire tigatomwira ndilimbia mono na ndo twairane na inumbia mono na ende wana te balera rioka na ndo chori wana ninje maya mnango sangiriria mangana biyega na ende ngo yabekere mbete na ende batebi igo egera tunagoteba nande toena ne tosegetane asogokora maya tigatokora maya tu ikiara chinga kichito ntojimanyete biamon bona so nasema asante sana biamon sana bagusimwe SPS mali bali moturi rero onero mugaka matunduru tene tabaka bonsi miaka rengo igiro mugaka miaka yana igere 79 no moke bado mabo mugaka tunale bona tikaro twa Kenya sambia muno yeso dogo gina ndimbia muno Kenya sako konye segasino biamon sana remember to subscribe to me next time as a conversation chinde surely